أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وفوج ثالث. وأما رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، وأما الفوج utawi golongan الثالث kang kaping tellu. وأما الفوج anapun utawi golongan الثالث kang tellu. Iku فيحشرون mongko bakal den giring, den kumpulaken sapa si الثالث. Den kumpulaken من قبورهم saking kuburane فوج ثالث utawa kaum kengeng. فيحشرون mongko bakal den kumpulaken sapa si kaum utawa فوج ثالث, mon lanjhâng ghâllu kaum, من قبورهم saking kuburane kaum. Napa niku wau? وبطونهم hale utawi pira-pira wetenge الثالث utawa القوم, kaum. Iku مثل الجبال hale, iku مثل الجبال padane pira-pira gunung. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وبطونهم hale utawi pira-pira wetenge kaum iku مثل الجبال padane pira-pira gunung. ملئت kang den kebeki, den poli, eposaen, dipenuhi, ملئت den kebeki, den penuhi apa جبال, den penuhi من حيات saking pira-pira ula, وعقارب lan pira-pira kalajengking. ملئت kang den kebeki, den penuhi apa si بطونهم من حيات saking pira-pira ula, وعقارب lan pira-pira kalajengking. Sapira gedhene? كمثل الجبال koyo padane, كمثل البغال koyo padane bighal. Bighal neka è attas embi' babana jaran, rajana. فينادي mongko undang-undang sapa المنادي wong kang ngundang-undang من قبل الرحمن saking ara-arae Gusti Allah kang duweni sifat Ar-Rahman. هؤلاء الذين يمنعون الزكاة ماتوا ولم يتوبوا فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. هؤلاء utawi mengkono-mengkono wong akeh iku الذين ya wong akeh. Sifate الذين يمنعون kang padha nyegah sapa si الذين nyegah الزكاة ing ngetokno zakat. ماتوا hale padha mati sapa si kaum, sapa si الذين. ولم يتوبوا hale durung tobat sapa si الذين. فهذا mongko utawi ikilah Yuhsyaruna min quburihim wa butunuhum mitslul jibali muli'at min hayyatin wa aqaribin niku, iku jazauhum. Iku jazauhum, dhâddhi bâlessanè kaum, iku jazauhum dhâddhi piwalessè sinten? Kaum, wa masiruhum hale utawi ghon bâlinè, ghon bâlinè. Tempat kembalinya, wa masiruhum utawi ghon bâlinè sinten? Kaum, iku ilan nari maring naraka, kama qala Allahu Ta'ala, kaya olè dhâbu sapa Allahu Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah. Walladzina yaknizuna adz-dzahaba, walladzina yaknizuna adz-dzahaba. Kama ayatnya. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Walladzina utawi wong akeh, yaknizuna kang padha nyimpen, yang kang padha nyimpen sapa sè alladzina adz-dzahaba ing emas wal fiddata lan ing perak. Wala yunfiquna lan ora padha gelem ngeto'aken, nginfakaken, yakni napa? Ngeto'aken zakat. Ha ing dzahab wal fiddah, fi sabilillahi, ing dalem sabilillah, ing dalem dalane Gusti Allah. Fabasyir, mongko bungahno sapa sira hum, memberikan kabar kepada mereka, hum ing alladzina, maringi kabar, bi'adzabin, kelawan adzab, alimin, kang sanget, kang nglara'aken, alimin, kang nglara'aken. Fabasyir, mongko napa niku maringo kabar gembira, kabar-kabar bânnè kabar doorprize. Ya, bânnè teppa' undian. Fabasyir, mongko bungahno sapa sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hum ing alladzina, alladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha niku, bi'adzabin, kelawan siksa, alimin, kang nglara'aken. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum. Yauma yuhma, ing dalem dinane den obong, den bakar, 'alaiha, ing atase, napa niku, dzahab wal fiddah, den obong, fi nari jahannama, ing dalem naraka jahannam. Fi nari jahannama, ing dalem naraka jahannam. Fi nari jahannama, ing dalem dina, ing dalem napa naraka jahannam, fayaj'alullahu ta'ala. Ghânèka ayat èngghi. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama, pon. Fayaj'alallahu ta'ala bikulli danikin minha. Terrosna ayat, "Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwa jibahuhum. Fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, hadza ma kanaztum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun." Fayaj'alu, mongko ndadè'aken, fayaj'alu, mongko ndadè'aken, napa niku, fayaj'alu, mongko ndadè'aken sapa Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, bikulli danikin, kelawan saben-saben sa'danik. Bikulli danikin, kelawan saben-saben sa'danik, minha, saking emas lan seloko, yakni, napa, dzahab wal fiddah. Ndadekno lauhan ing papan, minan nari saking neraka, fatukwa mongko den tatu, den catoni, den tatu, den cos, fatukwa mongko den napa niku penatu utawa den tatu biha kelawan dzahab wal fiddah, apa sing den tatu? Jibahuhum, pira-pira bathuke alladzina, wa junubuhum, lan pira-pira lempenge alladzina, wa dhuhuruhum, lan pira-pira gegere alladzina. Hadza utawi iki, iki kabeh, napa niku? Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, iku ma barang kanaztum kang nyimpen sapa sira kabeh, li anfusikum, krana awak sira kabeh. Fadzuku, mongko nyeppakno, fadzuku, mongko nyicipono sapa sira kabeh, ma ing barang kuntum kang ana sira kabeh, ana iku taknizuna padha nyimpen sapa sira kabeh. Allah. Sè nyaman ana'en ahli waris, sè nyimpen sè èsèksa. Hadza utawi iki, iki siksoan, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, iku ma barang kanaztum kang nyimpen sapa sira kabeh, li anfusikum, krana awak sira kabeh. Fadzuku, mongko nyicipono sira kabeh, ma ing barang kuntum kang ana sapa sira kabeh, ana iku taknizuna padha nyimpen sapa sira kabeh. La ilaha illallah. Ter padâ salamet kabbhi. Adapun golongan yang ketiga, iya, ketiga, wa amma fauju tsalits, nggih. Adapun golongan yang ketiga dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka akan dibangkitkan dari kubur mereka, wa butunuhum mitslul jibali muli'at min hayyatin wa aqarib. Kamitslil bighal. Mereka dibangkitkan dari kuburan mereka dan perut-perut mereka dipenuhi oleh ular yang berbisa dan kalajengking-kalajengking yang membahayakan sebesar bighal. Olarra kalajengkingnga sè sabâ' è lem tabu'en orèng sè èpajâgâ golongan sè nomer tello' nèka, rajâna nga' bighal. Bighal nèka rajâ'ân dâri embi', kènè'an dâri jhârân, kènè'an dâri sapè, bighal. Olarra rajâna nga' nèka bârâmpa, ya ta' tao bârâmpa bânnya'an, hayyat pira-pira ulo, wa aqarib lan pira-pira kalajengking. Jhâ' kalajengking kènè' bhâi la ta' mampu bâbâ'ân nè. Kalajengking moso ngèkè', rèng nyengnga', ya padâ bhâi. Ta' ngèkè' rèng nyengnga'. Olar ta' ngèkè', kèng ngellè', ya padâ kèya. Hah? Orèng amoso kalajengking sè kènè' nèka pon ta' kowat, la raconna mematikan nèka. Olar èngghi berbisa mematikan bisana. La terros dâ' remma nèka olarra kalajengkingnga bâdâ è lem tabu'en. Wa butunuhum mitslul jibal, tabu'na èparajâ nga' ghunong bi' Ghustè Allah. Muli'at fi butunihim, è dâlem tabu'en ghellâ' èpennoè kalabân hayyatin wa aqarib, kamitslil bighal. Èpennoè tabu' sè rajâ nga' ghunong ghellâ' daripada pan-bârâmpan olar bân pan-bârâmpan kalajengking. Sèra nèka, orèng sè nga' nèka nè. Fayunadil munadi min qibalir rahman, "Haula'il ladzina yamna'unaz zakat." Orèng sè nga' nèka sè èparajâ tabu'na nga' ghunong dhinèng Ghustè Allah, yang perutnya bukan hanya sekedar buncit biasa, membesar seperti gunung dan dipenuhi dengan ular-ular yang berbisa, kalajengking yang berbahaya, mereka adalah orang-orang yang, orang tadi itu mempunyai emas dan perak, wajib mengeluarkan zakat, sudah sampai kepada nisab dan 1 tahun, tapi mereka tidak mau mengeluarkan zakat, enggan mengeluarkan zakat, mereka adalah balasan bagi orang-orang yang enggan mengeluarkan zakat. Matu walam yatubu, matè ghi' ta' atobhât. Na'udzu. Anèka hanya sekedar conto. Contona orèng sè ta' makalowar zakat fiddah, zakat dhahab wal fiddah. Ghi sakabbhiyânna orèng sè ta' makalowar zakat, emponan. Orèng lambâ' nèka, orang dahulu sebelum kita, mereka betul-betul memperhatikan urusan zakat. Betul-betul memperhatikan betul urusan zakat. Bahkan ghi' ta' osom, ghi' ta' somanyè, ampon zakatta ampon la èsiyappaghi. Sebelum asomanyè nèka pon la zakatta pon èsiyappaghi ponan. Karena orèng lambâ' nèka betul peduli, perhatian. Iya, memang zakat mengurangi harta kita. Akan tetapi, zakat nèka untuk menyehatkan harta kita, membersihkan harta kita. Hassinu amwalakum bizzakah. Pasehat, pabhâghus harta kita nèka. Mon ta' èpakalowar zakatta nèka, berarti ta' bersè, panyakèten dhunnya kulâ sampèyan nèka. Ya, mon sampèyan neggu' kalkulator, ya korang pajhât, sè. Hah? Neggu' kalkulator. Embi' sèttong, embi' 40, èkorangè sèttong. Ya, karè 39, rèng pajhât nèsopa 40. 40 sampè' 120 nèka embi' sèttong. 120 sampè' 200 embi'in duwâ'. Kan sanèka. Nèka, napa nyamana? Nèsopa. Emmas pèra' bâdâ nèsopa sataon. Emmas pèra', emmas lanta'an. Emmas sè ètimbun kassa'. Bâdâ nèsopa jhughân bâdâ, bâdâ napa? Bâdâ zakatta. Pajhât akorang, Pak, korang. Tetapi korangnga nèka bânnè karena untuk menghancurkan harta, justru menjaga daripada harta. Nah, nèka conto. Jhâ' bahwa ta' sakabbhiyânna bhârâng sè èlowangè nèka ngelowangè napa, tak semuanya harta atau sesuatu yang dikurangi akan merugikan, tidak. Ada sesuatu yang diuntungkan sekalipun dikurangi. Mandhâr padâ sehat kabbhi. Bâdâ orèng sakè' tumor. Bâdâ orèng sakè' tumor. Periksa ke dokter. "Oh, ndak bisa," can dokter. "Ini harus dioperasi, Pak." Ya, apa operasinya? Harus diamputasi, harus daging yang kena tumor harus kita ambil, kita buang. "Jangan, Dok. Eman, Dok, tang daging, Dok. Ini daging saya ini. Nanti kalau dibuang, ya apa ini?" Oh, ndak bisa. Jadi dokter memastikan harus diadakan operasi, harus bedah. Kalau ndak, nanti tubuh yang kena penyakit tumor akan menjalar ke tubuh yang sehat nanti, Pak. Yes, apa boleh buat, tanda tangan, akhirnya diadakan operasi bedah. Apakah dokter mengambil bagian dari tubuh kita yang kena penyakit, bagian daripada kekerasan atau sadis, bengis? La, justru dokter ingin menyembuhkan kita dari penyakit dengan cara mengurangi anggota badan kita yang kena penyakit. Ah, sapanèka jhughân zakat. Diambil zakatnya untuk menyehatkan, untuk membersihkan harta benda kita daripada penyakit. Èlowangè zakatta, èlowangè dhunnyana, pajhât lowang, kèng masèhatta, mon ta' èlowangè panyakèten. Karena dhunnya kulâ bi' sampèyan nèka bâdâ ha'na orèng laèn, Pak. Ha'na sèra? Ha'na fuqara masakin, ha'na orèng-orèng sè berhak narèma zakat. Dan satu-satunya agama yang peduli kepada sesama hanya Islam. Bâdâ zakat fitrah, bâdâ zakat tijarah, bâdâ sedekah sunnah, bâdâ zakat-zakat sè laèn, anèka bentuk daripada Islam nèka bukti bahwa agama yang sangat peduli tentang kemiskinan. Molaè lambâ' ponan. Mengentas kemiskinan rè bânnè anyaran, Pak, bânnè program pamarènta nèka. Islam nèka pon molaè lambâ' bâdâ zakat, bâdâ 2,5% zakatta. Ah, dua setengah, bârâmpa sè 2,5% nèka sakonè'. Dâri 10 juta nèng 25 èbu, ta' bânnya'. Hah? 2,5%. Mon sampèyan andi' embi' 40, coma sèttong-sèttong rè la ghâbây tolak bala' wis, bala'an sampèyan. Mungkin embi'na orèng laèn matè kabbhi, embi'na sampèyan tho' odi'. Mungkin dhunnyana orèng ancor, dhunnyana sampèyan. Satèya arapa ra ma' bânnya' tamba soghi kèng tamba bânnya' otang. Ta' patè bâdâ rè makalowar zakat. Bahkan zakat nèka pon èangghep sesuatu yang sangat menakutkan. Zakat nèka mangkèn èangghep sesuatu napa sè menghancurkan. Nah, nèka bâdâ sèttong hadis dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Idza tukhidhal fai'u duwalan wal amanatu maghnaman waz zakatu maghraman, wa tu'allima li ghairid din, wa atha'ar rajulu imra'atahu, wa aqqa ummahu, wa adna sadiqahu, wa aqsa abahu, wa dhaharatul aswatu fil masajid, wa sadal qabilata fasiquhum, wa kana za'imul qaum ardhalahum, wa ukrimar rajulu makhafata syarrih, wa dhaharatil ghainat wal ma'azifu, wa syuribatal khumuru, wa la'ana akhiru hadhil ummah awwalaha, falyartaqibu 'inda dzalik rihan hamra'a wa zalzalatan wa khasfan wa maskhan wa ghadhfa." Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Jika harta rampasan perang dimonopoli dengan satu kelompok, yakni dikuasai oleh satu orang, rampasan perang, harusnya rampasan perang dibagi rata. Tapi hasil rampasan perang, al-fai' ghellâ' duwalan, dimonopoli atau dikuasai oleh satu kelompok. Hasil rampasan perang, kelompok-kelompok tertentu, dan amanat dijadikan harta rampasan, amanat. Kepercayaan masyarakat yang diberikan kepada mereka, mereka anggap sebagai harta rampasan. Padahal nèka amanat, èpatoro', èpadhâddhi patèngghi, èpadhâddhi bupati, èpadhâddhi DPR, èpadhâddhi gubernur, èpadhâddhi presiden, nèka adalah sebuah amanah, kepercayaan. Ternyata napa? Kepercayaan ghellâ' wal amanatu maghnaman, justru amanat dijadikan sebagai harta rampasan. Èghâbây ngarampas, ghâbây ngarampok. Ngarampok kèng bi' tanda tangan. Mon ngarampok samèkol, rowa ètèmbhâk. Ngarampok neng bong-embong, ya dor langsung, kèng ngarampok kuliah kaadâ', pas ngarampok bi' tanda tangan, ta' ètemmo. Wal amanatu maghnaman. Amanat èangghep sebagai harta rampasan. Nè, waz zakatu maghraman. Jika zakat sudah dijadikan sebagai denda, èangghep dinda. Duh, zakat kana. Èrèken Pangèran aberri' dinda. Hah? Zakat èangghep dinda, èangghep denda. Terjadi nèka pona. Ta' patè bâdâ orèng sibuk makalowar zakat nèka. Kemudian, wa tu'allima li ghairi din. Yang dipelajari sekarang sudah lain agama. Selain agama, sè senneng èpelajari. Lebih menarik ilmu-ilmu selain ilmu agama, lebih tertarik, lebih menarik. Ha, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikih, ta' menarik sakalè. Kemudian, wa atha'ar rajulu imra'atahu. Nè, tè-atè. Mon la orèng lakè' ta'at ka rèng binè'. Pa-apa apa ca'na iyuna, pa-apa apa ca'na iyuna. Bâdâ sombhângan, Ka', ghâbây apa? Ghâbây anu, ko. Ghâbây masjid. Apa ca'na iyuna, Lè'? Mon ca'na iyuna, iyâ, iyâ. Mon ca'na iyuna, enjâ', enjâ', Lè', saporana. Anu, ko, kerja bakti, ko, ghâbây apa, sè-bersè menjelang arèya neng kobhurân. Apa ca'na iyuna? Pokokna apa ca'na iyuna kabbhi. Kiblat ajâ iyuna. Dhâddhi akiblat dâ' sè binè'. Nè, tè-atè rè, bagian suami-suami takut istri rè. Artèna ollè, bânnè ta' ollè sampèyan arundingan, Pa'. Arundingan, amantowa arundingan, abângon arundingan, mellèya arundingan. Tapè kapotosan bârâ' sampèyan. Oh, anu, ca'na ko, anu, oh, ta' bisa. Mon anu, jhâ' cem-macem kakè. Ca'na mèngkès binè'. Cem-macem kakè. Lè molaè nga' nèka, lè molaè bânnya' terjadi, ponan. Hah? Jhâ' cem-macem. Engko' mon kakè cem-macem, dâ' KUA bhâi la, ta' sanggup ko'. Pengadilan bhâi. Wah, ngancem langsung pengadilan. Mon dâ' orèng binè' tunduk dâ' orèng lakè' tunduk dâ' orèng binè'. Lè mellèya apa ca'na sampèyan, lè mellè rundingan, mellèya sepeda motor rundingan, sè nyetir sampèyan. Nah, ghâllu yâ ko' arundingna dâ' iyuna, polana iyuna tako' anu, Lè', sabbhân ta' cocok, la ta' ghellem nompa'. Anu apa mellè bekkas, ca'na sè binè'. Sè anyar sakalè, sakalè-kalè dâ' la, Ka'. Apa, Lè', bulâna, Lè'? Tamba budi ghâmpang, sè pentèng rèyen. Dâlla ta' aropa orèng jâ lakèna. Aropa panakotan. San-mèsan, ghi' tellasan dâlla. Oyut, la norot, la jinjing. Wah, jhâ' nga' katè sarambhâi. Ya, korsèna, lakona korsèna. Tèpès, kèro' la korsèna. Dâ' remma, ya mellè. Lèntar ka bukir dissa. "Yang mana, Pak?" "Apa kata ini kalau ini, anu?" Sè matabâr kalèro, matabâr ka bâbâ. "Yang mana, Pak?" "Oh, ini apa kata ini? Ini yang punya uang. Ini Megawatinya ini." "Anu, Lè', ta' cokop pèssèna, 4 juta, Lè'." "Enjâ' la, Ka', ghâmpang. La san-mèsan mara sè osom sè sofa rèya la. Sè rajâ, no. Dhâddhi san-mèsan anu, osom kadhi rèya." "Apa korè? Sè jiyâ la dhâggi' san-mèsan ghâmalla, Cak." Pokok bhândhâ san-mèsan tok. Mellè korsè, san-mèsan mellè. Mellè sepèda, san-mèsan mellè. Mellè salambu, san-mèsan mellè. Dâlla mengngè jiyâ sè lakè'. La congngo' ta' ghu aropa orèng kakè. Hah? Dina, mè' ros-terrossaghi. Iyâ, mon tèngkana sapa orèng ghellem èator, Pak? Iyâ, rata-rata pon bâtek manossa nèka iyâ senneng ngator, ta' senneng èator. Tapè karna pon koridor aghâma ghi' pon nèka, sè ngator rumah tangga nèka orèng lakè'. Jhâ' orèng binè' ro ngator. Ghi' ta' bisa mon rèng binè' soro ngator. Ngator apa bhâi mon la rèng binè'? Ruwet. Ngè pangajiân sè ngator rèng binè' ngè, terro taowa. Ghu ta' ramè tok. Ollè ramèna malolo. Artèna, bânnè ta' ollè sampèyan arundingan, sampèyan napa, napa, untuk membahas sapa sè èkamantowa, sapa sè èkabisana, abângona, dan lain sebagainya. Tapè kaputusan bânnè sampèyan. Kaputusan bânnè orèng lakè'. Karna sampèyan èkoca' presiden rumah, oh, presiden buta lembun. Moso. Bân bâdâ tamoy, apa ca'na iyun? Ta' bhâghus nèka-nèka. Bânnè ta' ollè sampèyan arundingan. Kèng napa ca'na sampèyan sabâgâi orèng lakè' nèka? Dhâddhi bâdâ ketegasan nèka neng rumah tangga nèka bâdâ. Bâdâ sè èkatako'. Dhâddhi ta' tunduk dâ' orèng binè', tapè tunduk dâ' orèng lakè'. Ghi mon salama nèka ta' menyimpang dâri syariat aghâma, walaupun orèng lakè' ta' kennèng toro'. La tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tayyib. Kemudian, amanat èghâbây maghnaman. Zakat èangghep dhinḍhâ. Sè èpalajarè bânnè èlmo aghâma. Orèng lakè' to'at ka orèng binè'. Wa aqqa ummahu wa adna shadiqahu. Dia lebih akrab kepada sahabat, tapi dia lebih perhitungan kepada orang tua. Mon ka embu'en, larang jâ, Ma'. Mon dâ' embu'en, adhu, adâ' kadhi jârèya anu, ta' kennèng kakan, ta' kennèng anu, berrâ', tapè mon dâ' kanca, wah, royal. Tako' ta' èkoca' jhurâghân, tako' ta' èkoca' orèng sè loman. Dâ' kanca, morung. Makan apaan? Rowa rèya, rowa rèya. Apa can ko'? Wah, gawat. Terro èkoca' gawat tèttho' bi' kanca. Mon dâ' kanca, boros. Tapè dâ' rèng towa perhitungan. Osom ta' osom? Osom, bânnya'. Kadhâng ro-kalèro sabahasa. Makan apaan? Mie, kerupuk, roko'. Atanya dâ' sè ajâgâ. Ini semuanya berapa? Bahasa, Pak. Terro èkoca' gawat, terro èkoca' boros, terro èkoca' napa? Royal. Tapè dâ' rèng towana perhitungan. Gimana semuanya? Kalèro. Ngoca' berapa ta' tao. Gimana semuanya? Apana can sajân? Semuanya gimana? Berapa? Ko, lah, ya, berapa? Ta' tao ngoca' berapa, kalèro gimana. Gimana semuanya? Ngoca' berapa jâ kaloppaè. Sè majâ ghi' buru dhâddhi bos. Tapè dâ' orèng laèn, wa aqsa abahu, dâ' rèng towana jhâu, dâ' kancana semma' akrab bi' kanca, lèngkèt bi' kanca. Royal dâ' orèng laèn, boros dâ' kanca, tapè perhitungan dâ' bapa' dâ' embu'en. Asalameddhân arèya nantè urunan bi' tarètanna. Mon pokon ta' urunan, burung, ta' ngaholè, ta' iso. Kaulâ marè paburung orèng sabbhân. Bâdâ napa? Ta' langkong, Yai, burung. Acara napa burung? Ollè compo' saburung. Oh, anapa ma' burung? Tarètan sobung saurunân, jâ' iko, bâ. Sèra'an sè èpaburung sampèyan ghi' panjhennengngan. Dâ' iyâ Muslim, lastarè. Lastarè, jâ' ma' kellar maburung pangajiyân. Alasanna polana tarètanna ta' urunân. Bânnè rèng pajhârân pokon. Kèng di lao' kanto. Laèn dhisa. Takerjhât kaulâ, Pa'. Jâ' ghun karo karna ta' apa, mongghu corona, engko' la biyasa corona. Ta' osa atanya kaulâ pon bârâ tamoy, burung, totop polè wis. Jâ' la maburung kabbhi. Lha nèka enten ghi' bilâ ghi' la beberapa sè samarèna corona, mon ta' sala. Ghi' karna nèka, alasanna karna tarètanna ta' ghellem aurunân. Cè' sara nongghu. Pon. Kemudian, "Wa dhaharatul aswatu, wa dhaharatil aswatu fil masajid." Suara-suara keras è masjid, adâ' songkana. Awat-towat è masjid, angar-ngaran è masjid, ngocol salon è masjid, wis. Adâ' olapa ka masjid nè, adâ' songkana. Terjadi nèka. "Wa sadal qabilata fasiquhum." Pemimpin suatu qabilah, suatu golongan adalah orang yang fasik di antara mereka. Sè mimpin rèng fasik, mon ta' fasik ta' dhâddhi. Ngèra nyaron patènggi ngajhi tok, otabâ ngoca', "Ngangghu ra'yat è masjid kabbhi yâ, hè kowa." Dhâddhi mon sè mabâdâ sèk-fasèk sakonè', ampo ngènom, bâbâna tarop, dârâ dhâddhi. Ampo ngèco', ampo dhâddhi, pokok bâjâ apa dhâddhi malèng, dâri apa? Bânnya'an dhâddhina. Samola sè apal Qur'an nyalon, adhu, lagghâna ta' dhâddhi. Apal Qur'an nyalon patènggi, ta' dhâddhi. Jhâjhâl sè mofasèk sakonè', sè mabâdâ jhâr ka orang ngajhâr sakonè' ro, ghu ta' cepet dhâddhi, jâ. Belater. Hah? Dhâddhi. Sè dhâddhi penguasa mereka adalah sadal qabila yang mereka segani, yang mereka sungkani adalah fasiquhum. Wa kana za'imul qaum ardhalahum. Pemimpin mereka adalah orang yang paling hina di antara mereka. Sampah masyarakat, pemabuk dhâddhi pemimpin, Pak. Penjudi dhâddhi pemimpin. Ngghi pon nèka pon terjadi kabbhi. Bân lebbi dâri, napa alasanna? Alasanna mereka napa? Makhafata syarrihi, arè mon ta' èpadhâddhi. Wa akrimar rajulu makhafata syarrihi, bân mon ta' èpadhâddhi, sè èpadhâddhi tokoh masyarakat, wa tako' arèya. Arè mon ta' èangka', arè mon ta' èpèlè, arè, wah, dhâddhi ola' dâggi', ancor dhisa rè. Pokok arè èpadhâddhi aman. Ya aman, bisa pèssèna aman kabbhi ghemmet. Wa dhaharatil ghainat wal ma'azif. Kemudian bermunculan para wanita dan penyanyi-penyanyi dan alat-alat musik ditampilkan di atas pentas. Berlenggak-lenggok tanpa mempunyai rasa malu. Imtihanan, rè, Bos. Hah? Pendidikan ilmu agama. Tapè berlenggak-lenggok seperti pelacur, ponan. Bân terjadi nèka. Wa dhaharatil ghainat, perempuan-perempuan melenggak-lenggok bagaikan ulat tanpa merasa mempunyai, tanpa malu, tanpa segan, ponan. Wal ma'azif, wanita-wanita penyanyi, orèng madâteng, orèng napa, amanto madâteng penyanyi, orèng rowa Agustusan madâteng penyanyi, imtihanan penyanyi, penyanyi-penyanyi kabbhi laghi' agak lenggok kabbhi, ponan. Anè pon terjadi kabbhi, ponan. Ghi terserah. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu bânnè kaulâ. Kaulâ cuma menyampaikan. Wa syurbatil khumur, khomer, ampon terang-terangan. Ganja, narkoba, ta' dântè' neng kota besar, neng pedesaan mangkèn ampon tempatta ganja bi' narkoba. Ngènom khomer pon terang-terangan. Daripada salamet sadhâjâ na' poto nè. Wa la'ana akhiru hadhil ummah awwalaha. Orèng mangkèn nèka, zaman akhir nèka ghâmpang menyala'aghi orèng-orèng lambâ'. Menyalahkan orèng-orèng lambâ' salafun as-salihun, khususnya kelompok-kelompok sè berseberangan. Wah, Islam neng Indonesia nèka èkoca' Islam setengah Hindu. Padahal sè ma' Islam ka'dinto nèka orèng-orèng as-salafun as-salihun, orèng lambâ', para ulama bân para habaib. Dâteng kelompok anyaran nè. Hah? Dâteng kelompok-kelompok akhir zaman nè. Tahlilan, naraka. Manakiban, naraka. Yasinan, naraka. Dimma bâdâ rèng maso' naraka marghâ maca Yasin, rè? Ma' cè' anèna ghâllu. Nè, orèng-orèng sè akhèr, "Wa la'ana akhiru hadzihil ummah awwalaha." Akhèr ommat sè kalowar kèng sè èyèna, sè ècacat, sè èlaknat pendahulu-pendahulu kita. Anè para ulama nè bânnè orèng budhu. Menyebarkan Islam nèka bânnè èlmo, bânnè kosongan. Ta' mungkin mon ta' andi' èlmo bisa nyebarraghi èlmo aghâma. Dâri kamma? Aghuru ka sèra sampèyan? Aghuru ka Pondhuk Katon. Pondhuk Katon tahlil, hol, manakib, dibâ'ân. Aghuru ka sampèyan? Sidogiri, Sidogiri tahlilan, manakiban, Besuk tahlilan, manakiban. Ella la jhâ' roma ghuru dâ' sè nyar-anyar, rè. Jhâ' anyar. Bhârâng mon anyar cepet rosak, Pak. "Alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdatsat." Hati-hati dengan sesuatu yang baru. Dan pegang teguh mereka, orang-orang yang dahulu, orèng-orèng lambâ'. "Wa iyyakum bil muhdatsat," patako', pangèstètè dâ' bhârâng sè anyar. Bânnè rèng budhu. Nè, Mbah Abdullah lambâ' nè. Neng masjid nè, kan, masjid lao' nè. Bilâ mon para' maghrib ludruk, Pak. Mbah Abdullah sè acarèta. Mon para' maghrib, Pak, èsatèlè ludruk. Karna orèng lambâ' ta' ngartè Al-Qur'an, ngartèna ludruk. Terro mapolong orèng ka masjid, èsatèlè ludruk. Teppa' jhuwa. "Haram, Cong, ludruk, Cong, yâ adâ' sè maso'." Jhâ' rèng ajhâr Fatihah arè 8 bulân palèng ceppet. Bâdâ sè sataon, bâdâ sè sataon satengnga, ma' Tajab almarhum nè sè acarèta. Nèka santrè terakhir kaulâ nototè santrè nambâ terakhir nèka, ma' Tajab. Mangkèn ghi' bâdâ Maji Nawawi, Pajaran Tèmor. Kaulâ mola ta' kenceng rutinan dâ' Maji Nawawi nè ngèdingngaghi carètana semangat, Pak. Mon embâna sampèyan, Cong, bilân segghut, ghâgghâr neng larè neng kanto nè, Cong. Tettep ajhâlân rutinan dâ' Jengkang. Oho. Jhâ' engko' sè congo' sepèda, mon sepèda abâ' jhubâ' ta' ghellem kowe jemput sè tako' ghâgghâr. Bâdâ sè 8 bulân, hari pertama ngèbâ napa lèpè'an otabâ pèrèng, sabâ' bâto è attassa ennun, sabâ' è bâbâ nèka bâ', bâtona duwâ' etta', bâtona tello' essa'. Abit dâ' iyâ, Pak. Ghi' ngalallaghi ka hurup emba jâ bilâ. Lakon polè ngèbâ calorè', sabâ' bâto è attassa kho, è budina sabâ' neng tabu'na jim, mon calorè'na tok ha. Apa bujâ apa sè aghândhèng rèya? Arè karo kennalaghi ka hurup, bâdâ ba, bâdâ ta, bâdâ sa, bâdâ ennun, bâdâ ha, bâdâ kho, bâdâ mim, bâdâ waw. Sampè' 8 bulân ajhâr Fatihah. Ca'èpon ma' Tajab nèka. Dhing pon la onèng, "Waladdallin." Ca'na emba, "Wè la, Cong, tao Fatihah?" "Patè', jâ dâ' iyâ tok korè, ko." Ca'na kancana, "Eh, jhâ' apèsowan yâ dâ' emba." Ca'na emba, "Dina, dina, dina. Ajiyâ asokkor saongghuna. Ta' tao ngoca' alhamdulillah, otabâna patè'." Mon sè nonto jhâ' aghâjâ', Pak, ngabhujâr ngajhi patè', jhâ' ngonjhâ bi' mèjor bi' ko' aghi jhâ' la pola. Apèsowan, bi' emba èlaroè. "Dina, dina, dina, Cong, dina, Cong, dina." Ajiyâ asokkor jiyâ. Otabâna patè', saongghuna atèna alhamdulillah, kèng ta' tao carana. Jiyâ, bâdâ iyâ. Bid'ah, naraka. Wah, boy, adâ' sè ngajhi, Kè'. Neggu' ajhina kakè. Yâ la mangajhi orèng. Boleh meminum, tapi jangan menyelam. Boleh meminum, tapi jangan menyelam. Silakan ikuti napa sè orèng rèya sennengnga apa. Kèng jhâ' sampè' atoro' bunte', mon sampèyan menyelam dan meminum, yâ sampèyan terserah, Pak. Mon Wali Songo ngadu ajâm, ma' Islam orèng, mon kakè. Jhâ' adâ' walin karè songona malolo. Bânnè tamba dâ' remma orèng bânnè atobhât, orèng laèn atobhât, ghânèka jhân dhâddhi sabung ayam. Mon lambâ' èngghi pajhât ma' Islam orèng Hindu. Mon satèya jhâ' rè padâ'âghin Hindu, padâ'âghin bi' Islam, Pak. Yâ ta' bisa. Wali Songo. Asla, waduh, malarat ro ma' Islam orèng jiyâ. Yâ. Mangkana, boleh mengikuti arus, tapi jangan terbawa oleh arus. Boleh menyelam, tapi jangan meminum. Silakan. Mon orèng rè mon ta' ètorotè dhâggi', èngghi, ala kulli hal, ghuli sampèyan ibarat dokter onèng arèya obhâtta apa, obhâtta apa, sanèka. Dâ' remma mola nga' nèka. Khomer èènom terang-terangan. Mara sanèka orèng binè' sabâgâi enga' biduwân ètampillaghi man-kamman, bahkan santrè mangkèn enga' biduwân, Pa'. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi mola nga' nèka. "Falyartaqibu 'inda dzalik," maka tunggulah di saat itu, "rihan hamra'a wa zalzalatan wa khasfan wa maskhan wa qadhafa." Maka tunggulah akan datang kepada kalian jika kalian melaknat orang-orang terdahulu sebelum kita. Mereka menyalahkan orang-orang dahulu sebelum kita. Minuman khomer terang-terangan. Jogètan è man-kamman, ta' santrè, ta' lowar santrè. Ampon la terjadi, ponan. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? Tunggulah. Saat seperti itu akan datang angin merah. Rihul hamra, mon bahasa mangkèn, stroke. Lambâ' adâ' stroke, yâ, Pa'? Lambâ' nè tadâ' panyakèt stroke nèka tadâ'. Rihul hamra. Ta' sabârâmpa omor, 50, 55, la ngallè cangkemma. Ghânèka. Rihul hamra nè. Kemudian, wa kathratuz zalazil. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa zalzalatan wa khasfan." Kemudian akan datang saat itu pula datang angin merah dan gempa bumi. Lambâ' tadâ' gempa bumi. Palèng santa' lèndhu. Kèng maghuli, maghuli empon. Ajiyâ orèng laèn pon, bu, adzan pona. Oh, mangkèn adzan kèya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, bân arè kakè ngèdhing adzan jiyâ dâmma. Mola lèndhu, kalowar adzanna. Bân arè ngèdhing adzan neng-enneng maloker. Pola ator bi' lèndhu malolo, yâ, bi' Pangèran. Malè kalowar dâri bungkona. Dhing mola bâdâ angin puting beliung, bâdâ gempa bumi, oh, nè' binè' masè akutangan to adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Akutangan to adzan. Sakèng tako'na. Nah, nèka terjadi kabbhi ponan, Pa'. Rihul hamra, angin merah, stroke. Masya Allah, bahkan dokter nèka bilân, dokter saraf nèka tadâ'. Karena zaman ka'issa' orèng penyakit stroke nèka tadâ'. Dokter untuk spesialis saraf nèka ta' paju, lambâ', ta' tertarik. Mangkèn kekurangan dokter saraf mangkèn. Khusus Pasuruan nèka bâdâ neng sèttong dokter saraf. Dokter Aziz nyamana. Nèka nanganèn Mojokerto, Rumah Sakit Mojokerto, Raci, Malang, Mojokerto, Purut, Pasuruan. Dokter sèttong èyo'-karoyo'. Sakèng dârina tadâ' dokter urusan saraf nèka, urusan ora', lambâ' ta' paju, rèng pajhât adâ' penyakit saraf bilân. Mangkèn ta' sabârâmpa la ngallè cangkemma koci, koci la ngajhâk kopi la ta' teppa' la koci. Dâmma la dâ' iyâ la. Lepperot kabbhi la ter-ngetter kabbhi. Mon dâ' iyâ berjamaah kakè. La ngetter ngajhiyâ, wais. La ta' gawo' la, la kat-nyekkat ter, wah. Bilâ, nèka sè dhâddhi pembahasan apa? Bilâ pon zakat èangghep dhindhâ. Zakat èangghep dhindhâ. Kowaggu orèng sè ta' makalowar zakat nèka, tabu'na èpara' jhâ' ghunong, èssèna olar bân kalajengking, neng dina mahsyar, neng dina kiamat, wa matu wa lam yatubu, orèng nèka matè ghi' ta' atobât, fajazauhum wa masiruhum ilan nar, hadza jazauhum wa masiruhum ilan nar. Kemma kennengnganna? Naraka. Ta' sombut sampèyan mapolong dhunnya, ta' makalowar zakat, sè nyaman ana' potona, bi' to-mantona sè nyaman, Pa'. Sè ngarassa'aghi nè'matta dhunnyana sampèyan, ana' poto, sedangkan sè èhisab bapa'na, rèng towana sè èhisab dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan, napa? Ta' makalowar zakat nèka. Nah, kan, dalam sèttong keterangan, Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab, beliau mengatakan, "Wujubu zakat ma'lumun min dinillah daruratan. Faman jahada wujubaha faqad kadzaballah wa kadzaba rasulahu sallallahu alaihi wasallam, fahukima bi kufrihi." Al-Imam An-Nawawi mengatakan, kewajiban zakat adalah ajaran agama Allah, agama wajib nèka. Zakat nèka termasuk rukun Islam. Pon, buken nèka ta' bisa èganggu gugat. Faman, secara daruratan, secara pasti, ta' bisa diingkari kewajiban zakat nèka. "Faman jahada wujubaha faqad kadzaballaha wa kadzaba rasulah." Dan barang siapa yang mendustakan zakat, Barang siapa yang mengingkari daripada kewajiban zakat, maka sesungguhnya dia telah mendustakan Allah dan mendustakan Rasul-Nya. Fahukima bikufrihi, dan Imam Nawawi berpendapat orang yang mengingkari kewajiban zakat, maka orang tersebut dihukumi sebagai orang yang kafir, keluar daripada agama Islam. Orèng sè kewajiban zakat, tapè ta' makalowar zakat karna meddhit. Mon ghi' karna meddhit, ghi' bisa. Èarep zakatta. Tapè mon karna jahat, karna jahid, karna mengingkari kewajiban zakat, ta' mungkin makalowar zakat. Sèra, jhâ' karo manossa biyasa. È zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sahabat sè terkenal, nyamana sèra? Sè ta' makalowar zakat, sèra nyamana? Tha'labah ibn al-Hatib. Tha'labah bin Hatib. Sahabat. Sè bhennarè nyèyom astana Kanjeng Nabi, sè bhennarè nèngalè è wâjâna Kanjeng Nabi, sè bhennarè mèrengngaghi nasèhatta bân sowarana Ghustè Kanjeng, abhennarè salèpan bi' Kanjeng Nabi, alèngghi bi' Kanjeng Nabi, bahkan ta' pernah rassana tellat dâri sholat berjamaah bi' Kanjeng Nabi, lèma bâkto. Sahabat sèra? Tha'labah. Tapè apa akhèrra? Sèttong bâkto, sahabat Tha'labah, qala yauman lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Tha'labah bin Hatib al-Ansari, nèka dâri sahabat Ansor, bânnè sahabat Muhajirin. Qala yauman lin Nabi, "Ya Rasulullah, ud'ullaha ayyarzuqani malan." "Ya Rasulullah, saya minta, memohon kepadamu untuk engkau mintakan kepada Allah, doakan saya agar supaya kami menjadi orang yang berlimpah harta." Faqala lahun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ya Tha'labah," maka Nabi mengatakan, bersabda kepada Sayyidina, kepada Tha'labah, "Ya Tha'labah, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu." Wahai Tha'labah, sedikit tapi kamu mau bersyukur, itu jauh lebih besar daripada banyak tapi kamu ndak mampu. "Ndak, ya Rasulullah." Faraja'ahu Tha'labah, "Ya Rasulullah, walladzi ba'atsaka bil haq, la in razaqani Allahu malan, la u'tiyanna kulla dzi haqqin haqqah." Asompa si Tha'labah, "Demi Allah yang mengutusmu sebagai rasul yang hak, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan aku rizki yang berlimpah, diberikan harta yang banyak, maka aku akan keluarkan zakatku, aku akan berikan kepada orang yang berhak menerimanya." Asompa sèra? Tha'labah. Fada'a lahur Rasul, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mendoakan kepada Tha'labah, fattakhadha ghanaman fanammat kama yanmud dud. Kemudian Nabi bukan hanya mendoakan kepada si Tha'labah, diberikan dua ekor kambing kepada Tha'labah, "Wahai Tha'labah, ambil ini kambing, aku doakan semoga berkah." Subhanallah, dâri duwâ' embi' nèka, rajâna embi' nèka enga' rajâna ola'. Sakèng ceppetta. Saarè enga' samènggu, samènggu enga' sabulân, sabulân enga' sataon. Rajâ sakejjhâ' rajâ, Pa'. Tamba abit, tamba bânnya', tamba abit, tamba bânnya', tamba abit, tamba bânnya'. Hatta dhaqat bihal Madinah, sampè' kottha Madinah nèka pol bi' embi'na Tha'labah. Jhârâghân embi'. Tha'labah. Karena kota Madinah sudah tak memenuhi, ampon penno kota Madinah nèka kalabân embi'na Tha'labah, fanazala Tha'labah ila wadiyan. Akhirnya Tha'labah pindah tempat dengan membawa kambing-kambingnya beberapa ekor, saat itu sudah banyak, mungkin ribuan. Kemudian pindah ke satu lembah yang jauh daripada pemukiman. Lembah gunung, di antara gunung ini sampè' penno bi' embi'na Tha'labah. Wah, jhâ' kèng ghulâ bi' sampèyan odi' teppa' nèka tangghâ. Adhu, engko' arapa kana' ta' mènta embi' ka Kanjeng Nabi, engko' mènta sapè. Pas kala' iyâ-dâiyâ nètto' bi' sampèyan Kanjeng Nabi. Ta' mènta sowarghâ, mènta embi', mènta sapè. Kan bâdâ dâiyâ orèng rèya. Enten, Yai, kaulâ pokok la, anu, kaulâ pancet noro'a berjamaah, kaulâ noro'a ngajhi. Pokok kaulâ sokor la èparèng rejekkè lebbi, la nyombhângnga kaulâ dâggi' dâ' majelis panjhennengngan. Jhâ' ghâbâtèr, Yai. Napa ca'na kaulâ? Bhuto napa, sampèyan? Kamera, sound system. La karè anu ka kaulâ. Ghi' ta' soghi rèya. Bhâreng la soghi, aghântè nomerra. Ètelpon la tèkennèng, "Di luar jangkauan, di luar jangkauan," èko. "Nomor yang Anda tuju sudah mulai cerrè'. Silakan hubungi kembali di waktu yang lain," can operator. "Nomor yang Anda tuju cerrè', tak bisa dihubungi." Bânnya' kancana Sa'labah nèka. Mon ghi' ta' dhâddhi, dâ' iyâ. "Pokon kaulâ sokor dhâddhi, Yai, empon, nah, jhâ' kobâtèr. Pancet ngajhiyâ kaulâ. Ngampara lama kaulâ, pokok membantu adâ' da'wan panjhennengngan, adâ' ka aka. Adzan bi' mat-kamat, Ciong. Ghemmet." Iyâ, kancana Sa'labah rèya. "La in razaqaniyallahu malan la u'tiyanna haqqahu, la u'tiyannahu," maka dân kaulâ bhâkal aberri'â dzi haqqin haqqah. Ha'na bâghi, ya Rasulullah, jhâ' kobâtèr. "Walladzi arsalaka bil haq," demi Allah sè mengutus panjhennengngan Rasul sè hak. "Walladzi ba'atsaka rasulan bil haq." Asompa demi Allah. Wah, bânnya' kancana Sa'labah dârè. Ngèdhing, Bah. Mula mon lancar, Yai, pon. Ta' lowang, ta' lopot kaulâ, pon. Ta' kèra tobâng kaulâ. Sokor la lancar. Lancar ongghu adâ'. Bilân dâ' adâ'na bâdâ Maulid Habsyi, wah, bilân dâ' adâ'na. Sampè' sè tèra adâ' orèngnga. Kèng kaulâ ngaènga'an tok, Yai. Adhu, ngaènga'an apa, ra? Ya, omong kakè. Kor kaulâ dhâddhi, empon. Tennang, jhâ' kobâtèr. Dâtengnga tok nora tok. Can sapa, Cong? Jhâ' la Sa'labah kakè. Iyâ la dâ' iyâ rèya. Arè kancana Sa'labah rè. Arè Sa'labah rèya. Oh, dhâddhi ongghu, adâ'. Ta' nyongop sakalè. Soghi ongghu, adâ'. Alasanna, sibuk. Empon. "Faja'ala yusalli adh-dhuhra wal 'ashra wa yatruku ma siwahuma." Akhèrra Sa'labah nèka coma ngala' dhuhur bi' asar tok jamaah bi' Kanjeng Nabi. Dâ' adâ' lèma bâkto, Pak. Hadrah Basaudan noro', Maulid Habsyi noro', ngajhi pagi noro', pasa'an noro'. Molaèn rè. Ngala' Maulid tok dâ' adâ'. Ngala' kemmisan tok dâteng. Madâ ta' sakalè wis. Sa'labah nè ngala' dhuhur bi' asar tok. "Wa yatruku ma siwahuma," meninggalkan selainna, berarti maghrib, isya, sobbhu, sobung. Sè bâdâ dhuhur bhâreng asar. Empon, "Tsumma nammat wa katsurat hatta taraka shalawati illal jum'ah." Lèma bâktona sama sakalè ta' abhâjâng kecuali Jum'at bi' Kanjeng Nabi. "Dâ'emma Sa'labah, dâ'emma, Bos, sèttonga tella', Bos, waduh, sibuk kok, na'." Can Sa'labah. "Ngurus engko' dissa', ngurus kabit, ajhâlâna ngajhi la bâdâ bhâi tamoy. Ajhâlâna ngajhi la bâdâ bhâi tamoy." Bâdâ tok, teppa' alasanna pokon. Ma' ta' ngajhi, sibuk kok, anu, arowa ghellâ' sakè' ngeterraghi rèng sakè'. Arowa ma' ta' ngajhi, bâdâ tamoy kok mènta tanda tangan, anu. Teppa' alasanna Sa'labah rè. Marè sanèka empon, lèma bâktona tadâ' illal Jum'at, kecuali sholat Jum'at. Marè sholat Jum'at, ngala' sholat Jum'at tok wis, ngala' Jum'at tok. "Tsumma taraka sholatal Jum'at." Akhèrra Sa'labah nèka bângal ta' Jum'atan. Pon, sampè' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atanya, "Wa sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara bi khabarihi." La dâ'emma Sa'labah, mè' ta' toman ngatèla', mè' ta' toman nèngalè'è Sa'labah, can Kanjeng Nabi, fa akhbarahu bi khabarihi. "Ya Rasulullah, Sa'labah samangkèn pinda dâ' sèttong tempat, ampon la ta' pernah nèngalè'è, ta' pernah hadir ka'dinto, ta' pernah dâteng ka majelis ajunan, ta' pernah sholat berjamaah, bahkan Jum'at sobung, ya Rasulullah." Po. Faqala Rasulullah, maka Rasulullah sallam adhâbu, "Ya waiha Sa'labah, sungguh celaka wahai engkau Sa'labah. Ya waiha Sa'labah, celaka bâ'na Sa'labah," can Kanjeng Nabi. Akhèrra Kanjeng Nabi marèntahkan, "Kala' zakatta. Èntarè Sa'labah. Kèrèm salam dâri sèngko', sèngko' sè ngotos langsung parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengambil sedekah, yakni zakat." Karena Allah Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'an, "Khudz min amwalihim shadaqatan." Ambil ya Rasulullah, ambil ya Muhammad, mereka, harta mereka sebagai sedekah, sebagai zakat. Nah, maka dhâbuna ulama korang lebbi bâdâ empa' ayat sè nyacat dâ' ka Sa'labah nèka. Èpatoron bi' Ghustè Allah empat ayat nèka khusus nerrangaghi daripada sèra Sa'labah. Faba'atha ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulaini, ngotos dua orang, wa qala lahuma. Kemudian kedua orang tersebut berkata kepada siapa? Kepada si Tha'labah, "Wahai Tha'labah, aku diutus oleh Nabi untuk mengambil sedekahmu." Tha'labah mengucapkan, "Ma hadhihi illal jizyah au ukhtil jizyah." Ah, arèya pajek rèya. Arèya upeti rèya. Parèntana sapa? Parèntana Ghustè Allah. Rasulullah langsung dâri Ghustè Allah. Ah, rèya berarti upeti rèya. Jizyah rèya. Hah? Èangghep jizyah, èangghep dinda. Bi' Tha'labah èangghep dinda. Oh, ampon. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron ayat ghellâ' nèka. Sè èbâca apa? "Wa minhum man ahadallaha" ila akhiril ayah. Sebagian daripada mereka ada yang betul-betul, "Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun." Allah Ta'ala berfirman, "Dan di antara mereka ada orang yang telah berikrar kepada Allah, sesungguhnya jika Allah memberikan kebahagiaan kepada aku, mengkaruniai kepada aku harta yang banyak, lanasaddaqanna, aku akan bersedekah, wa lanakunanna minas salihin, aku akan menjadi orang yang soleh dengan hartaku." Ada sebagian orang yang seperti itu. Tapi ada sebagian, "Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih." Kemudian ada orang yang diberikan kelebihan oleh Allah, bakhilu bih, medit, ta' ghellem tarèk zakata. Wah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mèreng jawaban dâri nga' nèka, sampè' Kanjeng Nabi bendhu teppa' nèka. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon memerintahkan dua sahabat untuk mengambil zakatnya, tapè ètolak, èangghep jizyah. Akhèrra, tarètanna Tha'labah nèka mendengar sabda Nabi bahwa, "Ya waiha Tha'labah, sungguh celaka wahai engkau Tha'labah, karena tidak patuh atas perintah Allah." Disampaikanlah kepada Tha'labah, "Tha'labah, aku mendengar langsung dari Nabi, engkau didoakan celaka." Ngètèk Tha'labah. Hah? Langsung menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam, faja'ala yahutsu at-turaba ala ra'sihi. Kemudian dia mengambil debu di hadapan Rasulullah, karena Kanjeng Nabi ta' ghellem narèma zakatta, ètolak zakat bi' Kanjeng Nabi, sampè' ngala' abu, èbura-burraghi è attas cèthagghâ bi' Tha'labah. Merasa nyesal, merasa kasta, tapè penyesalan ampon. Karena pon la angas ponan Tha'labah. Ampon menentang dâ' ka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tettep Kanjeng Nabi ta' narèma. Pon. Kanjeng Nabi ta' nolak, ta' napa Kanjeng Nabi ta' ghellem. Ta' poron. "Qad qulta laka ma a'taitani." Tha'labah, bâ'na benar-benar ngoca' apa sè èoca'aghi bâ'na ka sèngko'. Bâ'na nganggep arèya termasuk jizyah. Sèngko' ta' tarèma. Ta' tarèma Kanjeng Nabi dâ' zakatta Tha'labah. Sampè' Kanjeng Nabi sèdhâ. Karè sakonè' Tha'labah pon hartana. Molaè koros, koros, bârâs tandhâ' ngakan, matè, sakè', matè, sampè' karè sakonè'. Entar dâ' ka sahabat Abu Bakar Siddiq. Sahabat Abu Bakar Siddiq pun nolak. Entar dâ' ka Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Sayyidina Umar pun nolak. Entar ka Sayyidina Utsman, entar ka Sayyidina Utsman. Sèdhâ neng zamanna Sayyidina Utsman bin Affan. Matè dâlem kabâdâ'ân apa? Dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Dâlem kabâdâ'ân ta' ètarèma zakatta. Sayyidina Utsman mengatakan, "Kalau Nabi menolak, Abu Bakar, Umar menolak, bagaimana mungkin aku akan menerima zakatmu, wahai Tha'labah?" Sayyidina Utsman pun menolak dâ' ka zakatta Tha'labah. Sampè' akhèr pun bingong karebbhâ dhibi', sampè' matè, adâ' sè narèma zakatta. Na'udzu, anèka sahabat lho, Pak. Hah? Sahabat tapè nentang dâ' parèntana zakat. Mangkana zakat atè-atè, sè alako zakat atè-atè. Hah? Zakat atè-atè. Mon sampèyan pajhât menghasilkan, sampè' zaman Sayyidina Utsman bin Affan sèdhâ. Maka Tha'labah, saat nèka ampon la ta' nemmo èra amponan, ampon ta' nemmo bât-bâdân ponan. Sampè' matè neng nga' nèka. Ala kulli hal, sèksaan bagi orèng sè ta' makalowar zakat, èngghi panèka, ghu' tabun èparajâ nga' ghunong, èssèna olar bi' kalajengking. Nah, maka jhâ' dit-meddit, ya, jhâ' dit-meddit. Nèka zakat sè wajib, nèka èwâjibhâghi bi' Ghustè Allah, bânnè pajek, bânnè. Bânnè dinda bânnè, nèka ha'na orèng mèskèn. Bânnè bâgi dâ' ka Ghustè Allah, bânnè sampèyan merri' dâ' ka Ghustè Allah. Tapè ro bâgi dâ' fuqara masakin, bânnè Malaèkat Jibril toron narèk dâ' sampèyan bânnè. Kemma zakata kakè Malaèkat Jibril toron dâ' compo'na sampèyan, enten. Èbâgi dâ' fuqara masakin, dâ' orèng-orèng sè berhak narèma zakat. Nah, nèka sèksaan bagi orèng sè nomer tello', paghi' enga' nèka. Terros kennengnganna dimma? Ya naraka, Pak. Hah? Naraka orèng sè ta' makalowar zakat. Ya, mator moghâ dhâddhi salamet dhunnya akhèrat. Jhâ' dhâddhi Sa'labah. Ya. Jhâ' dhâddhi Sa'labah. Mon sampèyan terro asodako, dhuli sodako, jhâ' dântè' soghi. Ko' mon soghi, ko' mon dhi' pèssè 10 juta, bilâ jhâ' 100.000 rang-rang neggu'. 10 juta, dâlâ kiamat korang duwâ' arè kakè sa' sadhâka. Hah? Jhâ' dântè' soghi sampèyan sè terro asadhâka. Sampèyan mampu bârâmpa, sadhâka ka ana' yatim, bâgi dâ' masjid, bâgi ka langghâr, bâgi sèra sè èangghep bi' sampèyan. Èngghi, sè bhuto, sodako, jhâ' dântè' soghi. Jhâ' dhâddhi nga' Sa'labah. Kaulâ mon dhâddhi, waduh, dhâddhi Sa'labah kabbhi. Adâ'-adâ' ka aka. Ina, terrossaghi, mon ta' su'ul khotimah kakè. Ko' pa'-napa mon dâteng, jhâ' dâteng kakè, molè, molè. Kancana Sa'labah kakè. Arè ghun ngèdhing keterangan, molè, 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 molè. Ta' osa jing-ngajhin kakè, kakè rèla. Hah? Ina. Empedâ iyâ laèn arè bingko. Nah, mandhâr moghâ padâ salamet. Èngghi, nèka penjelasan nèka tentang orèng sè ta' makalowar napa? Zakat. Imam Nawawi berpendapat kafir hokomma orèng mon angas ka zakat. Kafir hokomma. Tapè mon ghellâ' karena abâ'na marasa berrâ', tetep meyakini, mengimani bahwa kewajiban zakat nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha, kèng karena mon abâ'na ghellâ' ta' makalowar, oh, ta' wajib zakat, ya, ya kafir hokomma pona. Ha? Maka Islam ta' samporna. Dhâddhi hubungan bi' Ghustè Allah nèka solat lèma bâkto, ya, pasa bulân Ramadan. Lah, hubungan bi' manossa nèka zakat. Karena bisa aberri' dâ' orèng sè lapar, abhânto dâ' orèng sè motowaghi bhântowan. Dan moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala Sayyidina Muhammad.